DCGB! Ano nata? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Oh yeah. Maray na udto po sa gabos na nagpapatundag na kansaindang pinangudtuhan. Maray na hapon po mga tugang. Dapat talaga ang buhay media kuyenim sperming alertado ano. Pasensya na mga tugang, ta si Ate Angel Mustaza ang regular po rin tong kaibahan digi sa programang Iskaramusa ang pakatapos kan newscast. May importante pong piglakaw. Nasakto man pati nag-pick up ako kan pigpa-deliver kong parcel. Hindi ko po kaya pig address sa DCGB ta. Nganing madali sa nang hanapon kan delivery man, kan delivery rider. Kaya para mientras, welcome sa programang Iskaramusa. Kumusta lamang po kamo mga tugang? So nag pick up nga kan parcel, napapit nga, napatukaw nga yan, napatukaw nga sa programa, okay lang yan. Anyway mga tugang, habang kamo nagatagaduyan-duyan dyan sa indong mga natad, nag-aurapros kantulak, tagarida ko ng pinangudtuan. I-congratulate ta so Department of Tourism, Regional Office 5, headed by Regional Director Herbie Aguas. Nagapot, anong nga ang parcel mo? So ano tabi? So food supplement, barley grass, pang detox lamang tabi mga friends ano. Sabi ko nga na gusto kong i-congratulate so Department of Tourism Bicol ta kan 2024 pa lang tabi ko yan Ems. Sobra sa 4.4 million na mga individual na mga turista ang nagbisita po digdi sa Bicol Region mga tugang. Iyo 4.4 million sobra 4,381,598 kay ni mga domestic tourists, mga taga-digdi lang po yan sa tuya. Ali digdi sa Bicol, ali sa ibang rehiyon, mga taga kapwa Pinoy, mga kapwa Pinoy ta. Plus, kang sa bilang man na yan, mga tugang, nasa 54,165 man dyan ang mga international tourists. So mga ano ni, foreigner, mga afam ini na piga para abang-abangan ni Shara. Diba? Dakulang senyalis ini mga tugang na talagang naggagayon po ang tourism industry digdi sa Bicol Region, di ba? In fact nga ni mga tugang kasubago sa discussion kan Department of Tourism tanang kay po kikapihan sa bagong Pilipinas ang featured agency sa Department of Tourism. Ang probinsya da mga tugang kan Albay, iyo ang nanginginot na probinsya digdi sa Bicol Region kan taong 2024 niya. Iyo da ang nanginginot na probinsya digdi sa Bicol Region na pinagdadayo kan mga turista, lalong-lalo na itong mga domestic tourists, di ba? Kan year 2024 nakapag-rehistro mga tugang ng probinsya kan Albay nin nasa 1,391,117 individual. Mga local tourists, domestic tourists, di ba? Ano ang magayon na pasyaran dito sa Albay? Siyempre, walang iba. Ano nga yan? Siyempre, mga tugang, Bulkan Mayon, sabi ni Department of Tourism Bicol, Regional Director Herbie Aguas, talagang day na laluluma, Kuya Naimi, ang gayon kan Bulkan Mayon. Di ba? Tayo ang pinagpapara balikan kan mga turista. Bati ang sabi da. Pag may nag-abot ngayong bisita digdi sa Bicol, lalo na digdi sa Albay, tapos magayunon talagang hilingon ang Bulkan Mayon, ang itsura talagang mahiling mo sa perfect cone, wala ng mga taklob na ulap.
may mga sabi-sabi, dakol daang mga V na bisita. Inda kong tunay. Pero ang sarap pang aram ko mga tugang na pinagtutubudan. Pag, ano da ini, malinig ang budhi kan bisita, kan nagbisita di Kuya Nems, minapahiling da ang bulkan mayon. Inda kong tunay, pero yung istorya mga tugang, tuwod daw kamo kayan, tuwod daw kamo. Basta ang probinsya na po kan Albay, iyo ang hinot na probinsya di Gisarayo na pinagbibisita kan mga domestic tourists. And numero unong pasyar na inot na pinagdudumaninda, inot na pigahanap. Iyo rin mga tugang na bulkan mayon. Kaya sana sa mga quarry operator ta dyan, dahil doon pakagulpihaman daw mga tugang. Bati baga Kuya Nems, pag nagsakay ka baga sa aeroplano, siyempre, mapisto ka naman sa kung mawag ka magpili kay tutukawan mo. Kuda kung bakante pa pag nagpabook ka kang flight mo. Matangodan mo ngayon. So, bintana na makakatangod sa bulkan mayon. Ilingon talaga baga ang mayon ko yun. Ano? Pero, ilingon man sa mga general kagan. Diba? Ilingon baga ko yun pa nagdoon ka sa bintana kanila plano. Ilingon mo so mga sa paanan kan mayon. Ilingon mo sa mga general kagan dyan kan mga quarry operator. Although sabi nga ni baga ang quarry magayon. Tanay katabang man sa ekonomiya kan Bicol Region, sa ekonomiya kan Albay. Diba? Siring sa pag-inom ng alak, dapat in moderation man permi Kuya Nems, dapat pasok sa standard na pigsaset kan gobyerno para sa pag-quarry, di ba? Kaya dahil pakagulpihon man si Mayon, tabati iyo man ang numero uno pala na pinagbibirisita kan mga turista na napapasyal digi sa probinsya kan Albay. Ang sunod mga tugang na pinagbibisita, sunod sa Albay, iyon na ang Camarines Sur. Diyan pa lang sa Camarines Sur Kuya Nems, muragon mag, ano ini? So, ano nga ni so, apod kan Kuya Nems sa Kamsur, so, ano dyan? Kulugod, CWC ba ang pagkayan? CWC, ayun man mayan mga tugang ang saro sa pinag-dadayo, pero talagang ang bulkan mo yun talaga dahil mapadawag ko yun sa pag-akseptar ng mga bisita. Talaga ang nagbibisita dito sa Albay, dahil ka man talaga dahil ka man ipasupog ni Mayon na talagang dahil napapara, dahil naluluma ang sa iyang gayon, di ba? Siring man kan mga Albayan na Kuya Nemi, iyo man baga talaga iyo man talaga baga. Kaya atamanon ta ang palibot ng mga tugang ta tipisil pag ang kapalibutan na nagbabalos, di ba? Bibara na kita. Pero saro pa, nakatabang lamang kita sa pagbantinir kan na tourism industry mga tugang digdi po sa Bicol Region. Diba? Dakula man mga tugang dakula man ang revenue na nakukuata sa tourism sector, mga friends. Diba? 3.2 billion pesos ang gross receipts generated kan 2024. Diba? So income ini mga tugang 3.2 billion pesos halis sa domestic tourists and 103 million halis sa foreign tourists. Diba? Expected pati mga tugang Kuya Nemi na sa pag-abot kan mga taon magdakol pa ang mga AFAM, magdakol pa ang mga foreigner na mapasyal digi sa tuya nata pag narilasar na mga tugang itong direct flights halis sa Bicol International Airport dyan sa Alubucan Munisipyo kan Dalaga, pasiring sa iba-ibang parte kan nasyon. Kung malawas na itong mga international flights, mga friends, dyan sa BIA, ang pinag-urulan baga, baka ngayon magka-direct flight na going to Hong Kong. Nagbuto pa nga sa ururon sa South Korea, di ba? Kung igwa na ng mga flights na direct abroad going pasiring digdi sa Bicol Region, dyan sa Satuyang Airport, siyempre, mas dakol na turista ang instantly pipiliun ng magdigdi sa tuya dahil na masayang min halabang oras sa travel, Kuya Nems, di ba? Saro pa, ining cruise ship port na pinagigibong niyan mga tugang, dyan harani sa may Sawangan Park, kan Barangay Dapdap, di ba? Kaya lauman talaga
pag-arabutan pa sa mga masunod na taon ini siguro mga tugang. At siyempre, sa ngunyan, pinaghihinguwa pa na magkaigwanin international flights dyan sa BIA and pig-construct pa man ongoing ining cruise ship port digdi sa may Sawangan Park. Pag nagkatarapos-tapos iyan, imagine nyo mga tugang kung gaano kadakol na mga foreign tourists na pwedeng mag-abot digdi sa Bicol region. Diba? Na makatabang man sa ekonomiya kan rehiyon, lalong-lalo na sa tourism sector. Kuya Nance. Diba? Ang sabi nga ni kan Department of Tourism, dahil lang dasin na nagtitrain ng mga mga tour guide, diba? Kundi pati ang mga para tricycle, Kuya Nems, para padjak, pigi-imbitaran ninda, pigti-training kung paano kumbaga ang tamang hiro-hiro pakipaghuron sa mga turista, lalong-lalo na sa mga foreign tourists. Takon mga local, mga domestic, syempre madali tayan makahuron, madali tayong pakihuronan, pero iba pag ang bisita ta mga hali sa ibang nasyon, iba-iba ang kultura kayan, iba-iba ang mga ugali, mga tugang. Kaya pati napalan mga para tricycle, para padjak, and iba pa, pigka-training kan Department of Tourism. Bati ang mga turista mga Kuya Nems, nawiwili man minsan magsakay sa tricycle, magsakay sa padjak, di ba? Nawiwili sinday. Kaya importanteng papel man ang sandang piggampanan sa kung ano ang maging impresyon kan mga turista pag sinanapa siya digi sa Bicol, lalong-lalo digi sa probinsya kan Albay. Diba? Kaya good job dyan sa Department of Tourism. Bueno mga tugang, ako kaya napahapit man sana. At least nakuha ko naman so pigilat kong delivery kang parcel, Kuya Nams. So iba mag-ipos-ipos na 5 minutes na sana alauna na barali ka na naman sa kanya-kanyang trabaho. Diba? Mag-inigaw sa trabaho. Ipos-ipos na mga tugang tama alauna na. So mga estudyante pabaralik na naman sa sendang mga eskwelahan. Maralawag na naman sa opisina. So mga empleyado dyan na naglalawag sa opisina, tara po sa na mo ng chirismisan. Patawad naman pakatapos kan alas 5 trabaho. Yo, bueno mga tugang, si Kuya Nams Flora sa technical, si Jerome Martinez sa IT, si Shara Mayleron sa production, sa newsroom, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, may piglakaw po si Ate Angel, and sa tuyang mga interns hali sa Bicol University and interns man hali tabi sa Cat College. Masunod na si Father Butch Bumpase. Magdangog kita kan mga turo ni Father Butch para everyday happy lang kita. And everyday nasa tamang landas ang piglalakawan ta Kuya Nemi. Father Butch Bumpase OP. Bueno mga tugang, salamat po kan sa indong pagantabay. Ini po ni Escaramosa, ako po sa indong nakaibahan. Joshua Bino, pasiguro permi. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple